chini koktuma thumnai rokno belai hambai tini ojorao chung saklaimung chini joto lokrokni bagui thongkrong rokni bagui ani logi tongo chini Ttaadc hapangni Sports and Youth Affairs Department ni chini Principal Officer chini borong banang Omardit Debarma tei tini o saklaimung bisingtui chini joto thongkrong rokno awaimung chung thanai bisio chung nukha chini Ttaadc hapangni bwkhaktui chini bobagrani chaitongmungbai bobagrani saktharmungbai chini Honorable CM ni tidulma bai chini Honorable Deputy CM ni tidulma bai tei joto EMs rokni chaitongmungbai chung Tipra Football League chung success wngkha main chini theme tongo chini sikla chalairokno drugs ni phiyogui thwngmung haparo sosawi borokno sa kaham kha kaham tong kaham lam kaham phunuknani chini main naharmung abo hakino chung taklai bisio bo chini Tipra Cricket League T20 abo chung chengman bwkhak thangai tongo chini abo same no main naharmung hingkai chini sikla chalairokno drugs ni phiyogui chung borokno sa kaham kha kaham tong kaham tei lam kaham phungnani lama swnamnani bagui chung Tipra Cricket League chung narakha abo chini inter subzonal pulai thwngnai aboni agulo interzonal thwngnai final o je kwplaingnai borok haino hai 3 lakh prize mannai aboni agulo second tongnai borok hingkai 1.5 lakh prize mannai tei chini joto sub-juni players rokno chung jersey distribute khlainai tei haino hai thwngui tisa kwplaing phaipinai chini sub-juno borokno tisa jersey jakphinai tei kwbangma chini je instruction rok abo bebak chini junal eba chini sub-junal ni officer ni bisingtui norok details rokno mannai chini office ni hoitamo chung instruction honai rules and regulation tam tongnai chini thwngnai rokni bagui abo bebak details norok junal sub-junal tei obo mannai hingkai haino hai ang koinai chini joto cricket league jemon thanai bisio chung Tipra Football League chengma hai omo bo haino hai chung Tipra Cricket League cricket lovers eba cricket thungkrong rokni bagui chung tongnai obo tournament tennis ball bai T20 20 overs knockout 20 overs knockout puila sigang inter subzonal thungranai aboni agulo interzonal honai final hingkai chinoro headquarter phai thungbainai je chini subzonal tongmani tab kotal subzonal bungkha abo norok chini official details mani thanai je tabu je chung kotal subzonal khulumani arno hoitu team phainai hambai omor bebak chini details hingkai chini officially rohajamnai chini zonal tei ab bebak noro ar thruti mani thanai khela hingkai 20 tarik sim chengnai man this month 20 tarik March first prize 3 lakh second prize hingkai 1.5 lakh the man of the match man of the series aboro botongnai amoke bebak norok official jeng jebo send khlainai through ZDU man no details mani thanai second prize boy first prize the man of the match man of the series botongnai third prize tongla to subzonal amchaini chini players rokno je thungkrong no borokno awaimung dakti ridi जों bwskang phainai 20 tarik o month ni bisingo जों o khelano chengrinai aboni agulo जों final bufru match jona final match burungnai abo जों teisa haino hai जों achugui decide khlainai obon bagai bo जों haino hai final bagai thangnai je जों khela tongma hai kino taklai bo जों abono जों committee snambui haino hai जों teisa awaimung rifinai hambai